tamu balik. Halo, sa, dua, telu, empat. Mana kawetan? Lima kawetan. Kawetan. Matang juga putih. Bukan kawetan dia. Ya. Badam bangun, badam bangun. Lah. I can speak English, I teli, teli, teli. Bedik, bedik. Bedik, bedik. I can dance, dance. You can dance? Dan bukit, dan dalam. I can gamelan sap. Saya, I want dance. Manurawau. Ya, Manurawau. Jang jalere, jang baju, jang kano, jang dawet, malalu, ngangko, angko. Jangan ke mana-mana, tonton terus di Dewata Bali Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. See you next video. Vlogger. Yeay. Thank you. Thank Dumadak lawan Sang Sinuhun. Inggih, Ibu. Ananda, sira lataningan, Ibu. Eh, kita Anggrek Bulan, Anggrek Sungsang, Waksi Ati, Ni Serayu. Wah, pada ebang kabeh. Lah, mangkana para. Rek lawan sira yang. Tekang, tekang, Surya. Nénten nyuka mangda demikian bersama kita. Wah! Enak, enak, pebareng tiang. Ada dalian silaksana. Adian punapa punika? Enak, pebareng. Enak, orang-orang. Nanti orang. Watek ing sahananing wana. Mawas-mawas ing mangké. Runguakena sabda ing ulun mangké. Yén ana wangamusak kasikaning wana. Wameta-meta aning wana. Unang, unang yayateki marga patian natak tento mangké. Saksana. Tepuk tangan. Pang ada ramé mabalih. Tumbén jani tiang ngigel dua Calonarang. Ditu dini. Yé, wau tiang mriki kadén tiang nak nika badé mapayah. Oh, tiang ling blon. Rujak. Héi! Tumbén jani tiang ngigel di sema. Biasanya di pura tiang ngigel. Nika mapayah di sana di rumah. Rumahnya mangku saja. Saja lihat di sana. Mapayasnya. Bagus rumahnya. Kalau sing apa. Yang paling rajinnya ngigel ada pragina. Pragina hujan balas saja. Betaranya, hujannya. Kejadian apa tidak ini? Calonarangnya. Kejadian. Sana saya parkirnya. Takonnya Pak Pecalang, "Pak, dija tiang parkir?" "Dija dadi," gitu tuh. Gedé bungut sama takon. Mula kéné nak dini, sing dadi ajak mapeta jelema gitu. Tiang pragina, Pak, betawang gitu. Enda kena. Oh, Pak, bawa juga sang. Dija tiang mapayas tu jero mangku tu. Dija lakon jadi, oh, dadi gitu. Gedé, gedé basang tiang mrika tiang. Nakon tiang sing ada. Das kena belian bungut tiang. Tuh tuna-tuna kok bok bok bok. Rengok rebek. Sing engken. Yang penting paling hanya. Demen ati tiang. Ngrapura niki paling saja saya. Kedatangan saya dari sananya. Kedatanganlah sama di sini. Sudah ya, tanya, "Di mana saya ngigel ini?" "Di sana, pas sini." Tidak tahu saya. Langsung saya panggil panitianya, "Pak, dija tiang ngigel?" "Niki sampun," gitu. "Dija nika?" "Ten tawang." "Coba tiang kirim, Pak, tawang saya." "Apa dah nika?" "Selolok tiang, Pak." Kamu tahu ndak selolok? Oh, itu termomasinya. "Pak, di sini, Pak, kene selolok, Pak." Ini nah, para tundik kan. Tundik, ngeden lolok nih. Iya, iya, iya. Gitu nih. Para tawang tiang tongos sedikit. Ternyata di semua tiang ngigel. Sing engken, yang penting polih ngigel tiang. Kadang tiang acan tiang ngigel tiang, tumben jani tiang ngigel. Bau pusing nah tiang. Le makelo sing ngigel. Alih-alih tiang sapa dulas tiang. Pin pang pat sing main LPD. Nggih. Bai bi alih ben LPD. Rasa rai mayah jani sing lapis po tu. Harus mayah jani lebih mani terakhir nak ka tutup buku jani tutup dia tang sai tutup dia buku ca tu. Mayah jani nyanyi dadi nyelepisnya cana di pegawai gitu. Sing nyahat yo. Nak ben mani harus bayah nih. Pegawai sakit gedé nih yang buat sing lapis tagih nepis gitu. Gitu buat gedean yang sabu. Dan ampun. Tiang lintuni tiang berpikir mriki ngigel. Pang nang ternyata nangnya gitu. Tiang saking Mas tiang. Saking Mas tiang, Pak. Saking Mas. Hah? Apa? Saya mau masuk siap ya. Begitu cara kamu memperlihatkan saya jadi orang ini. Hah? Udah sih. Dia nonton, Pak ada di sebelah lainnya. Jangan menghina, lebih baik hinalah. Sekogang ini sungguh terlalu. Ya, seperti pepatah mengatakan, bagaikan telur di ujung tanduk. Yang artinya banyak bicara tidak ada arti. Kamu tahu bahasa Indonesia kaku-kaku kecekok kebong. Makanya belajar bahasa Indonesia kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden kita yang dulu, Pak Presiden Jokowi, berbahasa Inggris. Jangan begitu. Kita sebagai umat manusia, berbicaralah Indonesia. Ini orang pangot. Ini nyonya sakit gedé. Kali gaya. Kena napa tiang niki pragina serba bisa. Tiang magending kebisaan nika. Magending kebisaan, menari kebisaan, menyanyi kebisaan, kan kebatisnya bisaan. Jangan telah ngomong ngangat gitu. Nika jero mangku kenet para semua madaninya bagus saja, warna-warni gitu. Para tegaan kaki cuy ngangak gitu. Sing kengken yang penting boleh nggih. Nggih, suksma meh ampun icen wedang. Suksma. Kan wedang ujan-ujan, war siup kedek incar-incar. Siup nyam nyam nyam. Sing apa-apa. Jajo sing man. Nasi pun boleh ya. Madah kotak. Ini kotak. Kalau bedik bisi nasi. Meramah yang betlah kulon. Ini ada tamu balik. Halo, so. Dua, telu, empat. Where are you come from? You can speak English? Halo. Where you come from? Pros. Oh, Amerika. Oh, Afrika. Oh iya, Afrika. What's your name? Oh, Ana. Where you kawitan? You know kawitan? Kawitan? Matan juga putih. Where kawitan ya? Ya, good. What you thinking about Bali saja? Ya, langsung good orang itu. Jawa, Jawa orang itu. Saya anu tawang. Thank you, thank you. Halo, madam, bangun, madam, bangun. Ya. I can speak English, I teli, teli, teli. Bedik, bedik. Bedik, bedik. I can dance, dance. You can dance? Dance bukit, dance dalam. I can gamelan sap. Saya, I want dance. Manurawau. Ya, Manurawau. Jang jalere, jang baju, jang kano, jang dawet, malalu, ngangko, angko. Suud muntung cang sing tawang, cang kudok ada zaman. Ya, karena sudah malam minggu, malam datang tiba, supaya tidak hujanlah saya ini. Oyongan di ngiring sesuun dia. Besong liak polon. Ini sumamahan. Ini semua orang saja song liaknya. Siapa bilang datang, datanglah. Song liaknya. Bangsat cuma mantu. Nggih, nak besong liak ya. Oyong bawa. Nggih, jangan giling barang aja iluh. Anggrek ulan di mana saja, sekarang saja. Itulah dia. Sampai ke pemunang ini. Lo, di mana saya? Tuh, segera. Segera. Eh, ada. Ampun, nak kedan. Uyu-uyu tuh. Dibedor uyu-uyu, dibeten, kebuk-kebuk. Pido, pido, pido. Kira hujan balas kemarau, bubut ya. Rai, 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 rai. Iya. Nak ijo ida uling tuni, paling ya ngalen-ngalen ida. Alen di beten karpet ing aduh. Den, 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 den. Begitu ben alen-alen yang ida ditu di pemuno saja sing konen. Sungguh mantega. Begitu ben alen-alen yang ida ditu di duka ada saja sing aduh. Nah, ida nyi uling tuni paling jangan alen-alen nyi kegek nanya sebenarnya senemen nyi jajan kita carana. Amo kegek nyi lebih damel pengen nampak dengan nyi kita caranya ya. Udah amaro nyi ngau kencana kegek nanya sebenarnya. Ya sing demen nyi jajan melah-melah nyi ngomong aja sama ya kita carana wal dua gitu. Hai, cantik sekali. Made Rai, ya uyak pai. Gandeng ne luwo, cara tain cicing.